1, 2, 3. Ako po si Loloy, nakatira dito. Ako po ay nagtatrabaho. Green. Green hatak. Hatak na, green. Hop. Di man niya nakapasok na butas. Di ba? Ulit. Ipasok lang yan mamaya. Yun. Oh, talaga naman. Okay, pasok. Tobo. Pasok ang tubo. Oh. Sige. Wala may tubo. Hawin mo dito. Hawakan mo. Ayan, ganyan. Okay, pasok. Yan. Okay. Siyempre, sabi mo, videohan ka lang eh.